Dragi naši, evo nas u još jednom izdanju emisije Restart. Posebno mi je čast da razgovaram sa čovekom koji je ne samo moj idol, nego idol brojnih generacija koje su gledala televizijske serije, televiziju, pratila pozorište. Mi iz provincije, nažalost, više smo pratili njegove televizijske uloge, a on ih je imao više od 130. Čovjek koji je tih, igrao je Broza i što šta, čime nas je oduševio sa malih ekrana, a danas, odnosno večeras, gost emisije Restart, veliki Voja Brajović. Vojo, dobrodošli u Restart. Hvala vam i bolje vas našao. Moram da vam kažem samo da meni to uvek malo bode uši kad čujem provincija. To ne postoji. Ja mislim da u malim sredinama je ta želja za urbanom kulturom, za civilizacijskim nekom civilizacijskim pristupom celom svetu, prisutna u malim sredinama. Znate kako se kaže, kad se nekom nešto savjetuje, neki djed ili baba, pa mu kaže nemoj mimo sveta, što znači želja biti deo sveta. U malim sredinama je to, ta esencija postoji. Hvala vam na objašnjenju. Hoćete mi reći, ova emisija postoji da bismo motivisali svakog čovjeka da napravi i da ono najbolje od sebe. Koja je to ličnost vas motivisala da postanete to što jeste? Nema jedne ličnosti. Ima dosta, možda jedna ličnost koja je uticala na to da budem među vrhunskim umetnicima u toj našoj umetnosti pozorišne, to je Bojan Stupica, koji je imao toliko hrabrosti da je samo u jednom periodu zaposlio 18 mladih ljudi. Ja sam bio jedan od tih koji su zvali Bojanove bebe. Imao sam 19 godina, bio sam student druge godine Fakulteta dramskih umetnosti, a on je rešio da i mene tada zajedno sa mojim kolegama zaposli u Jugoslovensko dramsko pozorište, tada najprestižnije pozorište u toj našoj državi, našem bivšem životu koji se zvala Jugoslavija, a danas isto jedno od najprestižnijih pozorišta Evrope. I to je možda jedna ličnost koju bih ja mogao da kažem da je uticala na razvoj mnogih glumaca i pozorišnih umetnika, pa eto i mene. Malo prije ste pomenuli Jugoslaviju, vi ste i dalje zvijezda tih prostora, ali prosto te države nema. U toj državi su zaista nastajali fantastični projekti. Ko su danas taj Tihi, Prle, ti ljudi koji čine otpor ili odbranu? Znate, ta serija je nastavljena pre 51 godine, smo počeli da snimamo tu seriju i ja nisam napunio 24 godine, sam 23 godine i cela ta moja generacija i Miki Manojlović, Aleksandar Berček i Gaga je bio nešto stariji, pa smo ga zezali da se švercuje sa nama, Dragan Nikolić, ali ona je tako koncipirana da je to u stvari borba dobrog protiv zla. I kad bolje pogledate tu jako dobro i akcionu seriju, ona nije bila ideološki obojena, ona je bila obojena tom borbom za slobodu, za pobedu dobra. Nikakva ideologija nije bila primarna. A kad kažemo zla, onda se vidi da je to bilo možda primarno domaće zlo. Ljudi zaborave da je tada
prihvaćena ta okupatorska vlast od takozvanih domaćih izdajnika, odnosno kolaboracionista. I to najviše i boli. To je bolelo te mlade ljude, naravno to ne treba gledati kao neku istorijsku činjenicu, nego kao jednu poetsku priču. Danas, a to ste pitali, bi trebalo imati i ulivati u mlade ljude tu svest. I kad kažemo trebalo bi, to znači da se, po mom mišljenju, to ne radi dovoljno. Ne radi se zato što je taj društveni deo veoma značajni, a to je prosveta, zapostavljen. Mi ne možemo imati napredak, taj civilizacijski napredak, ukoliko oni koji drže sudbinu mladih ljudi ne znaju šta će sa svojim životom i sa svojim, da tako kažem, ugroženim standardom. I ja sam odrastao u jednom drugom vremenu, nikad ne volim da kažem da je neko vreme koje je prošlo bolje, neka bude onako kako će drugi u istoriji suditi, ali niti sam ja za kolektivno siromaštvo ili tako ne, ali smo imali uzorne profesore, nastavnike koje smo voleli kao i roditelje i koji su nas voleli. Ja bih samo tu skreno, ne bih išao dalje da je kultura, naravno, vrlo bitna, odnosno umetnost u kulturi, koji je u stvari lek. Umetnost je lek našega soja na ovoj planeti. Šta nas više može obradovati, uzneti, nadahnuti kad pogledamo neku sliku koja može biti apstraktna ili slušate neku muziku, a vi osjetite nešto što vas ponese, što vas nagradi, što vas obogati. Ova emisija postoji upravo da bismo, kako ja volim da kažem, krali taj medijski prostor, da bismo predstavljali nešto što može da inspiriše. Koliko ste vi, kao evo, malo prije sam rekao i neko koji je imao više od 130 televizijskih uloga, zadovoljni onim što se danas plasira? Kako kažem, zadovoljstvo je jedna velika zamka, znate. Vi ste zadovoljni, pa šta onda dignete sve 4 u vis, ne. Nikad nisam ni bio zadovoljan, odigrao sam, tako se rekli, negde 130 naslova, koje je filmskih, koje je televizijskih, a ja uvek sebe smatram pozorišnim glumcem. I najviše sam potegao velikih nosećih uloga u pozorištu. I to ne samo u Jugoslovenskom dramskom, gde igram i dan danas, posle toliko godina, nego i u Ateljeu, i Zvezdara teatru, i Srpskom narodnom pozorištu iz Novog Sada, Crnogorskom narodnom pozorištu i tako. I nikad nisam osjetio tu vrstu zadovoljstva da kažem, sad sam uradio nešto što sam hteo, sad mogu da budem spokojan. Možda ja uvek nešto hoću više nego što mogu, ali u svakom slučaju ono što radim i gde radim, volim da to bude najbolje na svetu, pa dokle dobacimo. Ali ta želja da bude najbolji je nešto što me vodi ka nekom, da kažemo, zadovoljstvu. Koliko danas, evo kao neko ko ima preko 50 godina radnog staža, da tako kažem, tog umjetničkog radnog staža, i nekako čovjek ima pravo da odreaguje, da kaže, da ukaže, kako danas prolaze umjetnici koji kažu, ukažu, pokažu, usprotive se? Pa to ste valjda primetili da umetnici koji kažu dele se, ima oni koji idu niz dlaku pa kažu ono što se nekome prija ili misle da će toga imati neke koristi. I naravno ima onih koji glasno govore sa čim se ne slažu, a što bi bilo
u korist opšteg dobra, ne njihovu ličnu korist. Dakle, delim ih na one koji to nešto govore da bi imali od toga koristi i oni koji se bore za, i ukažu nešto što bi bila opšte društvena korist i naravno, ne mogu da kažem stradaju, ali trpe oni koji se bore za opšte društveno dobro. Kroz pozorišne uloge, evo mi smo imali sada priliku ovdje u Brčkom da vas gledamo i u ulozi reditelja i da vas gledamo kao nekoga ko nosi glavnu ulogu u predstavi Otac. Nekako pozorište nas uvijek upozorava, uvijek direktno ukazuje na neke stvari koje nisu dobre. Na kraju krajeva to je radila i komedija u kojoj ste igrali Tijesna koža, gdje se sve vrijeme ukazivalo na tog nekog lika koji je negativan. A uvrijedi li se umjetnik kada se publika samo smije, ode i ne odreaguje? Pa mi smo tu onda krivi. Nikad nije kriva publika. Publika se razlikuje i mi znamo da osjetimo koja je publika, kako kažem, prijemčivljiva, koja brže prihvata ono što mi radimo i koja je rezervisana i, ne mogu da kažem kritizerski, ali kritičarska. Dakle, hoće da oceni, hoće da gleda pa da oceni posle. Neće da reaguje odmah i tako. Ali u izvedbi uvek je to na nama. Pozorište je, naravno, ja to ponavljam stalno, možda najveća umetnost od svih umetnosti jer je tog trenutka. I to je ta interakcija uvek prisutna između onih koji nas gledaju. Niko ne dođe u pozorište, je on svestan toga da nešto gleda, on učestvuje. Mi bez njega ne postojimo. Da li možete da zamislite, vi ste gledali sinoć predstavu, pa da zamislite recimo da igramo to, a da nema publike. Kako, kome igramo? Sem ako smo možda duševni bolesnici. Dakle, taj odnos koji publika nama pomogne je nekad dragocen. I pozorište jeste ta vrsta umetnosti koja posle tog trenutka, ono što ste gledali sinoć, neće biti isto ako igramo to i večeras. To nadahnjuje, to inspiriše, pa mislim da je donosi do jednog boljeg kvaliteta. Moram vas pitati, gledajući vaše intervjue, rekli ste da ste imali sreću ili privilegiju da budete glumac koga Pavle Vujisić voli. Neki od vaših najljepših kadrova su upravo sa pokojnim Draganom Nikolićem. Kako podnosite odlazak vaših, ja bih rekao, saboraca? Jako teško. Znate, ja već sam u nekim godinama kada sam mnogo izgubio. I znate, kad su u pitanju najbliži, pa kažete, otišao je neko koga sam ja toliko voleo. I to jeste strašan gubitak. Ali kad ode neko koji je vas voleo, to je isto veliki gubitak. To je dvostruki gubitak. A toliko je ljudi otišlo da je to, i ova korona je toliko pokosila ljude, ali, znate, kada se setim mojih kolega kojih nema, koji su tako otišli mladi, recimo, kao Glogovac ili kao, ne znam da li vi znate ko je Slobodan Đurić ili Mačgalj i tako, mladi ljudi, a onda u te mlade ljude svrstani Vlasto Belisavljevića koji je umro sa 96 godina, ali on je svojih 96 godina bio jedan od najmlađih, te najmlađe energije koje može da posjeduje jedan umetnik. On je tako i otišao što je otišao da uzme vozačku dozvolu, vozio je kola i tamo je zapatio tu koronu i tako, ona ga je odnela. Dakle, ti gubici su
jako bolni. Mislim, ne volim da sada, da se ja sada tu nešto osjećam najugroženiji, ali nisam stigao da se ispričam sa nekim kolegama. Dragan je otišao, tako isto mi smo čak igrali predstavu njemu u njegovom krevetu. Predstavu Voz, vi se. Da. Samrtnom krevetu, jel? A onda je otišla i Milena i nikako nisam uspio da se s njom ispričam, nego se me stalno nešto zamajavao, ajde, molim te, pusti to sad, pa ne mogu da govorim, pa vidiš kako je, pa stvari, ma kažem, to će proći, čekate, treba da snimamo sad ovo, i tako nešto je zamajavam, nešto je, ona je umrla za 3 dana. Tako da su, naravno, to su sada floskule, oni žive u meni, ali ne živim ja u njima. To je to osjećanje zaista velikog gubitka i bola zbog toga. Mi smo ovdje u Brčkom, u Zanatskom centru, postavili nazive pasaža, stepenica. Naravno, to provizorno sami smo uradili na svoju ruku. Jedne stepenice smo nazvali po Miri Furlan, jedan kutak po nevjerovatnoj Sonji Savić. Kada pogledate sada kao neko koji je toliko toga uradio, kada odu takvi ljudi, kako ih društvo isprati, odnosno kako se to, koliko dobro, kvalitetno ispoštuje? To nabore. Može li? Uzeli su sada Miru i Sonju, pa to su tako dve drage osobe sa koje sam bio toliko blizak. Sa Mirom Furlan smo igrali tu fantastičnu predstavu Pozorišne iluzije koju je režirao Slobodan Vukovski. I ona koja je bila tada proganjana iz svoje sredine i koja je bila naravno fantastična glumica. Kada recimo govorimo o Sonji Savić, ona je bila jedna izuzetna talena, to je neosporno, ali bila jedna neverovatna poeta, kako bih rekao. Ona možda nikad ništa nije ni pokušala da napiše, ona je bila jedna izuzetna pamet. Da li je sada njena pamet nju odvela, nažalost, u smrt, to je druga priča. Ali kako je tako glupo otišla Mira Furlan, nekog nilskog, pojma nemam, neki nilski komarac. Tako je nešto tamo zapatila neku tu bolest i od toga da je umrla. I onda kada pogledate kako je ona pisala, kakav je ona dar imala za literaturu, drago mi je da mogu da kažem da smo bili veoma bliski. Evo, ja neću vas puno zadržavati, znam da treba da idete na put. Dakle, da li je moguće, koliko je izvodljivo, nekada u toj bivšoj Jugoslaviji pozorišta su išla u te manje sredine, idu i sada putem festivala, ali znatno manje. Kaže se da je nekada predsjednik države, koga ste igrali u filmu Drug Tito i ja, insistirao da se, ne znam, balet odvede u neko selo. Znate šta, kad me ovako pitate, svaki čovjek se trudi da bude pametniji nego što jeste u ovakvom intervju. Ali moram da kažem da su apsolutno nevredne ljude, neću da govorim neku drugu reč, razbili ovo društvo koje je bilo organizovano u jednoj državi koja se zvala Jugoslavija. Ona se zvala Jugoslavija i pre promene društveno-političkog sistema i kada je bila Kraljevina se zvala. I došlo je do drugog nekog društveno-političkog sistema od voljom ljudi koji su se za to borili. I sad kad govorimo o tome ko su ti razbijači, zašto su razbijali tu zajednicu, tu mogućnost jednog normalnog suživota. Ja nemam ništa protiv toga.
Eto, napravili su tih 6 republika, 2 pokrajine. Pa šta? Zašto ne bi bile suverene? Normalno. Ali to ne znači da ne bude zajednice. To ne znači da ne možemo da bude potpuna sloboda kretanja ljudi, ideja, roba, čega god hoćete. Šta to mari? Ako ja imam svoju kuću i moj brat ima svoju kuću, ne mora da bude, zašto bi bila zajednička kuća, nek ima svako svoju kuću. U to vreme ja sam završio gimnaziju u jednom divnom gradu, Valjevu. To je grad kao recimo, možda sada Brčko ili tako, 56.000 stanovnika. Profesor filozofije koji je vodio i predavao nam i muziku i vodio je kulturno-umetničko društvo Brašević, on dođe u odeljenje i kaže ko neće moći doći u subotu na operu Norma koja dolazi iz Beograda. Ko će doći, ko neće doći. On ne pita, nego može biti da neko je sprečen, pa da ima. Dakle, to su bile 60. godine, ja sam upisao gimnaziju 63. godine. A ja sam gledao sve pozorišne predstave koje su bile reprezentativne, koje su bile revolucionarne u traženju novog pozorišnog izraza, kao što je Čekajući Godoa, kao što je Iza zatvorenih vrata, kao što je Ko se boji Virginije Woolf i tako. Dakle, oni su gostovali u Valjevu. Najveći glumci tada. Ja sam mogao da naborim 3-4 operska pevača samo koji su pevali bas. Od Čangalovića, Cvejića i tako dalje. Dakle, to što se, opet govorim sad o prosveti, ali govorim o tome šta znači suživot, šta znači svaka vrsta zajednice. Ja sam zajedničar, kako bi se moglo reći. Jugonostalgičar? Pa naravno da je, ja sam rođen u Jugoslaviji, kako bih mogao da kažem, šta drugo da kažem nego. To ne znači nikakva hegemonija nikoga nad nekim. To znači biti u jednoj državi koja je jedna od najlepših država Evrope, sveta. Jedna pitoma, lepa država. Koju i danas na neki način umjetnost spaja, jel? Glumci iz Sarajeva, glumci iz Zagreba, Beograda, vrlo često, Skoplja, da, vrlo često i igraju zajedno i prave odlične stvari. Pa, govori isti jezik. Kako da kažem, bio je jedan akademik, bugarski lingvista, veoma cenjen u svetu, što odmah znači da kod nas nije Bog za kako se je. I umre u 95-6 godina, pre možda 2-3 meseca. I on je govorio o jeziku, on je svetski stručnjak za jezik. I rekao je nešto što mislim, eto, po mom skromnom mišljenju, da je najtačnije. Recimo, kada su u Krležu pitali da li to srpsko-hrvatski, hrvatsko-srpski, šta je u to vreme, onda je on nije otišao on, nego je poslao Matvejevića, predak i on je rekao, napisao mu, srpski i hrvatski jezik su nesumljivo jedan jezik, s tim što ima svako pravo da ga nazove svojim. A bugarski kaže drugčije, mnogo bolje. Sve to zajednički jezik. Dakle, svi ovi jezici koji su zajednički, a govorite ga bošnjački, kako da ne, crnogorski, kako da ne, hrvatski, kako da ne, nema problema. Ali to je zajednički jezik, zato što mi razmenjujemo misli. Vi sad govorite svojim jezikom, ja govorim ovdje, ali mi se potpuno razumemo. Ne tražim reči koje bi vama bile razumljivije. Niti vi mene pitate nešto da biste udovoljili mom jeziku. Mi imamo zajednički jezik. Šteta što se tako to nije politički napravilo, nego se služi to za političke obmane i politička
razmimoilaženja i graničenja. Mi smo neki graničari postali. Pre neki dan na jednoj društvenoj mreži naišao sam na video koji je viralan, ne znam sad, neke stotine hiljada pregleda, jednog inserta iz neke emisije u kojoj ste vi recitovali Šekspirov sonet. I zaista, a bilo je negdje oko izbora, negdje čak, tako da mislim da je to je stvarno nešto što je fenomenalno i ja sam zaista preslušao nekoliko puta kako ste vi to lijepo dočarali i ja bih zaista bio srećan kada bih mogao da to čujem i ja sada ovdje, ali da čuju i moji gledalci. Mislite da izgovori 66. sonet? Da. Umoran od svega, u smrt mi se žuri, jer je videk zaslužno kako bedno prosi i nitkova, što se bogato kinđuri. I odanost kako poniženja snosi. I zlatna odličija na pogrešnom vratu i savršenstvo u blatnom beščašću i device silom predane razvratu i snagu sraćenu nesposobnom vlašću. I umetnost koju moćnik uzde stavlja i zločince kako vladaju dobrotom i mračnjaštvo kako mudrošću upravlja i kako iskrenost brkaju s prostotom. Skrhan, spokojnoj smrti ću se dati. Od njeme tek ljubav može sačuvati. Hvala vam veliko. Ja sam zaista uživao i mislim da je nekako ovo... To je 66. sonet u jednom novom prevodu Milana Markovića, koji je napisan pre 400 godina. A deluje kao da je to neko napisao sad. Da. Evo, možda je ovo i najbolji način da odjavimo ovaj naš razgovor. Ja ću vam se zahvaliti veliko što ste nam svašta rekli, a naši gledalci će sigurno razumjeti. Hvala vam još jednom što ste izvojili svoje vrijeme. I pozdravljam ovaj divni grad Brčko. Hvala najljepše. Poštovani gledalci, i evo, stigli smo do kraja ovog razgovora koji će zasigurno inspirisati mnoge od vas. Još jednom lijep pozdrav od ekipe emisije Restart.